Mae Gerdd yn y gerdd etifeddiaeth yn dewis mesur gwahanol. Mae'n defnyddio'r gynghanedd, ac oes, mae yna gynghanedd ym mhob llinell, ond dyw e ddim yn defnyddio un o'r 4 mesur ar hugain, y ffurfiau traddodiadol. Dyw e ddim yn gywydd, nag yn englyn, nag yn hir a thoddaid. Felly beth sydd gyda ni yw clwstwr y linellau mewn cynghanedd gyflawn, ond heb fydr ag odl, ac ni'n galw hwnna yn fer libr cynganeddol, y wers rydd gynganeddol. Felly mae'r gynghanedd ddim falle mor amlwg. Cymrwch y llinell gyntaf, cawsom wlad i'w chadw, cynghanedd lusg. Ond nes ymlaen, mae yna linell fer iawn, tro'r trai, jyst 2 air, ac eto maen nhw'n cynganeddu gyda'i gilydd. Mae'r bardd wedi trefnu'r llinellau hyn wedyn mewn ffordd mewn 2 rhan. Mae ydych chi'r rhan gyntaf sydd yn sôn am y pethau ni wedi cael, a mae e'n is-rannu'r hynna mewn i 3 ffennill. Wedyn mae dyn ni yr darn canol, y darn sy'n sôn am y pethau ni wedi wneud o'r etifeddiaeth yma, y pethau sydd wedi troi yn beth eraill, a wedyn reit ar y diwedd, mae'n newid, mae yna 4 llinell, mae'n hoelio'n sylw ni, a mae'n gosod rhyw fath o her. Ac yn y darn yna, i ni'n cael neges y gerdd. Pan mae Gerdd, mae'n debyg yn dweud, taw gallwn ni ddim eistedd nôl a gadael i hyn ddigwydd. Os i ni jyst yn eistedd nôl, fe fyddwn ni'n dod i ben. Rhyw heddwch tawel fel yna ddim gwerth dim. Mae rhaid i ni ymladd mewn ffordd adeiladol dros yr hyn a gredwn ni ynddo fe. Un o brif nodweddion arddull y gerdd hon yw ailadrodd a chyferbynnu, a maen nhw'n mynd gyda'i gilydd. Oherwydd ar y dechrau, mae'n ailadrodd y berf cawsom. A sylwch, mae'n tynnu ni mewn i'r gerdd yn syth. Person cynta lluosog sydd fan hyn, nid person cynta unigol, nid sôn am y bardd yn unig a hwnna, ond ni i gyd, cawsom. Mae'r gair yn cael ei ailadrodd 2 gwaith, ond mae'n cyfeirio at 4 peth. Yn y lle cyntaf, mae'n sôn am dir, y wlad i ni wedi cael, diarddiaeth y peth. Wedyn, mae'n sôn am y genedl, y bobl, ni, gwaed y Cymru. Wedyn, mae'n sôn am hanes, ac yna mae'n dod i ryw fath o uchafbwynt wrth sôn am iaith. A wedyn, mae'r ailadrodd yma yn digwydd yn union yn yr un drefn, yn darn nesa'r gerdd, ond y tro yma, mae'n cyferbynnu gyda'r darn ar y dechrau. Felly, yn lle bod ni wedi cael, ni wedi troesom, a mae'n dechrau eto gyda'r wlad, cyn sôn am y bobl, y genedl, cyn sôn am yr hanes, cyn sôn wedyn eto am yr iaith. Un ddelwedd nodedig yn y gerdd yw'r syniad yma o bobl fel gwymon o ddynion heb ddal tro'r trai. Mae'n ddelwedd bwerus iawn. Dychmygwch fynd i lan y môr a gweld gwymon fyna yn yr ewyn, yn y tonau bas. A chi'n gweld y gwymon yn mynd un ffordd wrth i'r don symud tua'r traeth, a wedyn mynd y ffordd arall wrth i'r don adael y traeth. Maen nhw'n newid gyda'r gwynt, allwch chi weid. A fel yna mae Gerdd yn gweld ni, rhyw bobl sydd yn mynd gyda bob ffasiwn, ddim yn sefyll yn gadarn dros yr hyn a gredwn ni. Nodwedd arall yw'r modd y mae'r bardd yn cloi'r gerdd drwy greu dihareb. Ni'n gyfarwydd â diharebion, nid aredig, mae aredig, nid da lle gellir gwell, ond mae'n creu un fan hyn, a mae hwnna'n neud i ni feddwl. Mae'n dweud, gwerth cynnydd yw gwerth cenedl. Hynny yw, os i ni fel pobl yn rhoi pris mawr, yn rhoi gwerth mawr ar gynnydd o hyd, ar symud ymlaen o hyd, heb oedi ystyried beth yw obligiadau'r symud ymlaen yna fe fyddwn ni yn colli pethau. Mae rhoi peilonau lle oedd coed, mae troi popeth ar gyfer yn trychwant ni'n hunain yn mynd i fod â pris mawr i dalu nes ymlaen. Ac wrth gwrs, ers sgrifennu'r gerdd hon, ni wedi dod yn fwy ac yn fwy ymwybodol o'r bwysigrwydd ecolegol,
pwysigrwydd i beidio gwastraffu pethau, a mae Gerdd Lloyd Owen mewn ffordd wedi proffwydo hynny yn y llinellau hyn. Yn yr un modd am yr un gair bach mynnu na, yn llawn o gyfeiriadaeth, heb enwi dim, i ni'n gwybod mae sôn am yn hanes gythryblus ni sydd fyna. Rhywbeth yn debyg yw pan mae'n cyfeirio at y llyn. Llyn Tryweryn falle sydd gyda fe fan hyn. Llyn nad oedd llyn, doedd dim llyn naturiol yn Rhyweryn. Poddi pentre mwyn creu cronfa ddŵr. Dyna ddigwyddodd fyna, felly mae llyn fyna nawr, lle doedd dim llyn yn arfer bod. A'r un peth efo'r cyfeiriad at y coed, yr holl goed nath y fforest, nath y Comisiwn Coedwigaeth blannu. Coed, maen nhw'n dweud, rhagofon y bydde rhyfel yn dod, a rhagofon y bydde ni angen tanwydd mwyn cynnau rhyfel. Pan ych chi'n dadansoddi cerddi, mae bob amser yn syniad da i edrych yn ofalus ar y teitl ag ar y llinell olaf i gyd. A gallwn ni ddim osgoi llinell glo y gerdd fawr hon, a'i hedd yw ei hangau hi. Nawr, beth yw ystyr hwnna? Wel, ar un olwg mae dyn ni gyferbyniad, heddwch gydag angau. I ni meddwl am heddwch fel amser pan nad oes angau pan dyw bobl ddim yn lladd i gilydd. Ond angau yn cenedl ni sydd gyda ni fan hyn. A beth mae Gerdd Lloyd Owen yn dweud? Ydy yn annog ni i fynd mas yna i fod yn dreisgar? Dwi ddim yn meddwl, dwi'n gobeithio ddim. Dwi'n credu mai beth mae'n dweud wrthyn ni fan hyn yw bod rhaid i ni fod yn aniddig. Gallwn ni ddim eistedd nôl a gadael i'r pethau yma i ddigwydd i ni, gadael i'r cwbl fynd i'r pedwar gwynt. Mae rhaid i ni sefyll dipyn cadarnach na gwymon a phrotestio a gwneud sŵn. Rhyw ddiffyg heddwch fel yna, dwi'n meddwl, sydd gydag yn y llinell glo.